The Bluetooth device is ready to pair. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde namna ikao ngamzidungao, wakati unu rika rimnikani miadi. Rika rimnikani miadi ya udjundjia harimwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rika rimnikani miadi ya udjundjia harimwa ye barnamaji yahe Facebook FM, barnamaji ikao ritria ndziani ha faida ndzima. Ndo uka usiku wa leo inu ritamani rikaye apvo nge ndasi na nyinyi watrangazadji ha fasiri ya utwalia, hau ya humnikani mrongoo, djumwa izo ikao ndo mwazienshi usiku wa leo inu, iho La Courneuve, mahalani ikao nyontsi pia mkauzidunga, haukana emadhwamana e fonds ikao ndo yadjitsanganya Front Commun, yadjitsanganya ili uwana ne yezi ilio masiwani ya Colonel Azali Assoumani. Wontsi hao waparana usiku wa leo inu harimwa ye parc ya Sarcelles, ili wadje watsanganyihe, wakaze lebwe la saya, walanse uliho ndao nde ye départ yahe révolution Ylang-Ylang. Révolution Ylang-Ylang ikao baadhwi yahao ngwai aidiyo, baadhwi yahao ngwai aminiyo, sha baadhwi yaho Wakomori kwatsui aidi, kwatsui amini. Inde mana ikao usiku wa leo inu ritamani apvo nge uliho mwidungu nyontsi pia dje ritwaliye le suala linu, haina mdzima ndanyi yadjitamke djumwa izo ikao ndo yafikiriyo. Haina mdzima ndanyi yadjuwe, eba pvanu zinu ndrongoo mkinishiha, au pvanu dalila kukutsa bwe ikao wandru dja uhamba. Révolution Ylang-Ylang pvamodja ne e front ikao ndo itsanganyihao contre la dictature d'Azali, hulawana nao, hau pour la résistance, ili waredjeze daula ya haki. Wadjau, randza djuzise, ngasina zaidi, pvubakishiwa zaidi takriban mezi 5 hwenda mezi 6, ikale beshi langu lo djema, na mai 2021. Wandru wendji ngwadjuzisao, wandru wendji ngwadjinikao twamaya, wandru wendji ngwafikiriyo ya ukana ndizo mkinishiha yezi iredjeyi harimwa ele siwa la Ndzuwani. Nyi Wakomori, eba ye fikira inu, ngamu aidiyo fikira hama nde iyo ukana zinu ndrongoo mkinishiha, au nganyi hama ndo wandru wadji, kamtsu amini ya ukana zinu ndrongoo ikao ngazidjo mkiri zimkinishihe. Nde mana ikao bese ritsaha nyi watukufu, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rihadisi si nanyi, rimnikoni omrongoo, haina mdzima ndanyi yadjitamke djumwa izo ikao The Bluetooth device is connected successfully. Haina mdzima ndanyi ngudjoona izo ikao nde yaonao maslaha ili yadjitamke djumwa suala hama nda linu. Apvo nge ngamdjuwayo kana, hama nda mna karumwambiani kana ngasi harimwa dauzo lahe studio yahe ye Facebook FM, linu dauzo ikao ndo rifanyao, sha kena uziya, ike karudungiya ye mahadisi yahatru, hau ye mipango yahatru, hambapvi hambapvi, ha fasiri ya handza rinike thamani e studio yahe Facebook FM, ikao ngamwidjuwao ya ukana, randzi ndo usiku wa leo, rimwambiani ya ukana eze hazi zahe Facebook FM kirasmi, harimwa e studio yahatru, zihisa zitrinanga, zihisa ha muda, eshabakisha pvasa inu, ndo uka rendeleye ndro ne mipango yahatru. Apvo nge, nyi watukufu ikao ndo mrangaliao, ngaritoao ye nambari ya simu, ili haina mdzima ndanyi, saa 4 kamili, rinikiwa lera ne shikao shahe Facebook FM, rike pvwadzima nanyi Wakomori, mmono usiku wa leo inu usoni mwe mapicha yahe Facebook FM, Wakomori janibu zilo kinyume na Beit Salam, haushangiriwa ni baadhwi ya makungumanyo ya heze ntsi za Afrika ziwanao no ukadamivu ulio harimwa ze dictature zilio harimwa ze ntsi za Afrika, wakaya hunu Ulaya, Farantsa ni Paris, yenshi yo iho harimwa parc ya Sarcelles, ili uhabili hulawana nao yokana wahisa wari wakaza lebwe la saya lahe révolution ilangilangi. Eba huliho ndanyi révolution ilangilangi iliyo yandzo ifanyilwa na wandru walo pvondze mwendani, ngamwinikao twamaya yokana mkinishiha ishinde iwaswili mbapvi hanu, eka wandru kwawatsi hondani. Ilo suala ikao ngaruzisao nyi Wakomori ikao ndo mdjihundrao, nyi Wakomori ikao ndo mdjihundrao yapvo apvo, ngaritsayo nambari ya simu 06 15 94 41 37. Iyo nde nambari yahe Facebook FM, rahisa ramnikaniyo ili haina mdzima ndanyi yapare, haina mdzima ndanyi ngudjokana ruhusa ya upara ha mastehi yahe matrangazo, pvwatsina usijini, pvwatsina ulapviza, hauka ye politique yahe Facebook FM, sawa ne politique yahe matrangazo, eza kaulazimu, ndo uka haina mdzima ndasi, rimnikeni eshwabaha, rimnikeni omrongozi, ili mrongowe djumwa ezendao nayi, mwambe ezendao ndro, sha ha mastehi ya ubarikisha ye matrangazo. Inde mana ikao, randzi ndo wa makati yanu, risa rimnikani omrongozi, djumwa izo ikao, ze mada mbili izo. Révolution ilangilangi, randzi ndo usiku wa leo, hulawana no walo kinyume na Beit Salam. En juin 2021, ebe mirongozi iyo nyi Wakomori ngamwe aidiyo, eba ngamuaminiyo kana révolution ikao ndo yahabiliwa ne madhwamana walo kinyume na Azali, ngwamuaminiyo kana ngedjo waswili mbapvi hanu, ngamuaminiyo kana ngedjo ukiri wako ndani, wa revendiquer révolution Komori, ngedjo ukiri wake pvondze mwe Komori, wa revendiquer révolution ho masiwani. Eba ngamuaminiyo kana mezi 4 handa mezi 5, takriban, na 2021, le 26 mai 2021, ngamuaidiyo kana, ngamfikiriyo kana kweli ngapvo tabiri za ukana mkinishiha wake voti 2021. Yapvo ilo ndele suala, nde mada ikao nde zarantsi pvanu zo mbili usiku wa leo inu, haina mdzima ndanyi, nge ahaku ya upara harimwa inambari ya simu yahatru, risa ribuwa eze telefoni washilizi watukufu, na wangalizi watukufu wa Facebook FM, nane radio ya Madjapari, ikao ngamridungao ana kwa ana, ili haina mdzima ndanyi yadjitamke djumwa izo ikao nde yafikiriyo. 06 15 94 41 37. Iyo nde nambari ya Facebook FM rasa raitowa, ngafikiri bama isa ya affiché harimwa ititre ikao ndo raikaza yapvo. Yapvo haina mdzima ndanyi ngudjo djuwa yapare e nambari yahatru. Djumwa ye mada ikao ndo yarihantsi pvanu, basi, nde masuala mayili yao, révolution ilangilangi, ilansewa usiku wa leo inu hunu Paris. Ngamuaidiyo kana ngedjo mkinishiha iri uiwaswili Moroni. Ebe madhwamana ikao ndo walio Moroni, walo kinyume na Beit Salam, ngwadjo uhabili pvao warenge, au ngedjo ka djala hao wende prison. Eba walo hunu waihabili, o walo hunu waihabili, ngwa aidiyo izo ikao ndo wafikiriyo, ngwaonao mwiso, au pvanu watsoka hamba baanda mkinishiha ukana baadhwi ya wandru ngwambao ukana wahisa zo hamba. En juin 2021, takriban mezi ya uwaza, ika ulazimu ike eka pvwaka voti. Ika ulazimu ike eka ngapvo fikira waka pvwake voti Ndzuwani, ika ulazimu ike ngedi ngohi, ike pvanu wanu ngwao djumwa mbirano na msamizano mondziani, ha faida ya uhafiliha ne shehiri, sha hata mpaka ndapvasa inu, hama ngapvo baadhwi ya wandru ikao ngwaona tabiri, hau ngapvo baadhwi ya wandru ikao ngwa aidiyo ezo wambao, na baadhwi ya wandru ikao ngwa aminiyo ya ukana ndrabo, wanu wandru wandzo watowe wandru harimwa falmalange, sha 2021, kapvatsi voti. Apvo nge washilizi watukufu wa Facebook FM. 06 15 94 41 37. Iyo nde nambari ya Facebook FM, randzi nde makati yanu. Nganyina ye wajibu, haina mndru ikao ngwandzo yapare harimwa le suala ilo, yadjitamke, ahisa nganyi huru, ili mpare suala hama ndilo, rihadisi mbapvi, ndasi no Wakomori. Rimwambieni ukana e Facebook FM, risa ngarilanseo le dauzo lahe studio yahe Facebook FM, yapvo bila shaka, ngaridjo renga hambapvi hambapvi ye mipango yahe Facebook FM, ili hambapvi hambapvi ridjo endelea na mipango yahatru. Usiku wa leo inu ritamani uliho leo mfomontsi, wendji mko ulinda e taarifa habari yahe Facebook FM, sha holiho eze weekend, ngaridjo do vumwa mbapvi, yinde mana ikao karidja mnikani ye taarifa habari yahe Facebook FM, usiku wa leo inu haukana ye mfumontsi ne mfumbili, ngaridjorenga wakati, rido vumwa mbapvi, ili rido tsaha izo ikao ndo ridjoka rambe harimwa ye weekend, apvo harimwa omfumo. Ndi mana ikao leo ritamani baanda ya kapvatsi ye barnamaji, sha ritamani apvo nge rimnikeni omrongozi ili hana mdzima danyi yadjitamke djuu mwa izo ikao ndo yafikirio, harimwa ye mada ikao ndo yari hantsi pvanu. Révolution Ylang-Ylang en juin 2021. Opvande hanyu, nganyina fikira ngapvi harimwa masuala ya mada yao, enyi wa Komori? Shababi Mkomori, narihime ha nkono ndzima, riwane, ridai, mpaka daula ya haki. Abili Sansolo. Ye wallah, apvo nge, hata ridjo linda eze telefoni, ngarishiliyao washemelezao ye daula ya haki. Ndzia za haramu ngena hukumba amani na usalama. Le twaifa litsise wontsi, nariwane ijihadi, Mungu watru madhubuti. Watowa ze bunduki, hahwendjeza ze maiti, soroda hasubuti, ndo mtsango ye yatsanga. Mashababi ritsiye, haudai haki, leo, mpaka daula. Namwambieni ukana telefoni 06 15 94 41 37. Yo nde nambari risa ribuwa eze telefoni. Haina mdzima ndanyi ngudjuwa ya pare yadjitamke djuu mwa izo ikao ndo yafikirio, harimwa ye mada ikao ndo yari hantsi pvanu. Asante. E tournante en juin 2021. Ngamu aidiyo wandru ikao ndo walona eze tabiri izo, izo ndrongoo mkinishiha, hau pvanu isa ili nkole, harimwa le suala linu. E révolution Ylang-Ylang ikao miono, mdungo na dhwamana, usiku wa leo inu wahe eze front ikao ndo zifanyao udzima, ziwanao na Colonel Azali, wahabilia ukana walanse révolution Ylang-Ylang. Eba pvanu révolution Ylang-Ylang inu, ledjoka wasulisha ye bwana ikao wandru wanu wanao, wamuaminia ukana révolution pacifique ledjoka wasulisha wandru wanu ngapvahanu, au ngamuaminio ukana watsongo hamba weilazimu wambe. Ni mana ikao ngaridjuzisao. En juin 2021. En juin 2021, idjo djibiwa, eka nyi wandru ikao ngamu aidiyo ya ukana kapvatsi voti, nano aidiyo ya ukana mkinisha pvwake voti, haina mndru hadjitamka djuu mwa izo ikao ndo yafikirio, ha maslaha na mastehi yahe ye matangazo. Ye Facebook FM, iyo pvanu ili rihashirishe. Ngasi pvanu ili rimnikeni omrongozi, nyontsi pia nyi wa Komori, haina mndru yadjitamke djuu mwa izo ikao ndo yafikirio, ha mastehi yahe matangazo. Daula ya haki. Sisi dawala, Mungu yaribe hari domeya, na wala wazoeya, na wala. Apvo nge apvo, nyi wandru ikao ngamridungao, au mwaridunga ha mwiso, rimwambia ukana, e mada yari hantsi pvanu usiku wa leo inu. Ngarihadisio mada ndzima, nde zahusu e révolution Ylang-Ylang ikao nde mwaidunga usiku wa leo nyontsi pia, harimwa ye parc ya Sarcelles, djuu mwa wandru ikao ndo watsanganyiha pvwadzima wawane na yezi ya Colonel Azali Assoumani, hau watsokubali ukana Colonel Azali Assoumani nge raisi, wadjitamka usiku wa leo inu, harimwa ele daho, hau harimwa e parc ya Sarcelles, ili wadjiamue ya ukana wahisa watowe mndru ndziani, wahisa watowe mndru ndziani, ni révolution Ylang-Ylang. Narishiliye wakati wa Mwali waka pvwadzima ili wawaniye ye tournante ya Mwali. Hapvo ridjuwa ya ukana wakazi wahe le isiwa la Mwali, wontsi pia waka pvwadzima ha faida ya Mwali. Ngamdjo risamihi, hauka bese ye réseau nge tsonda no hudja. wa kweli leo narimone. Wandru wa Mwali wakautsaha yezi yahao, wadjiamua ha faida ndzima yokana haina Mmwali, iko lazima mmone siku iyo. Djabo ka Wandzuwani wako leo, wamba ukana haina Mndzuwani, ngebidi wamone o usiku wa leo inu, ili yawaniye ye haki ya Ndzuwani. Kamuaminiyo mirongo za mandiyo kamtsu amini. 06 15 94 41 37, iyo nde nambari yahatru. Haina mdru ikao ngwandzo yarenge funvu harimwa ompango wa leo. Mwisa mnikwa omrongo, ngamdjo udjuwa mdjitamke, mpare ha mastehi yahe matangazo, mpare ha mastehi yahe izo ikao ndo mwandzo mwambe, haina mdru ngudjo udafi izo ikao ndo ya aminiya. Apvo nge wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ndo mwambiani ukana usiku wa leo inu ritamani apvo nge rike pvwadzima nanyi, rihadisi djuu mwa le suala lahe révolution ilangilangi ikao mudungu usiku wa leo inu, nane le suala la Anjouan 2021. Hauka hula wana no habili révolution ilangilangi, wadjikaza yaukana, ngelazimu yaukana Anjouan 2021 ngebidiyo yezi yende Ndzuwani 2021. Sha hunu hata mpaka ndapvasa inu, ngasina zaidi takriban, ribakishwa takriban na mezi 4 hau nda mezi 5, eka le beshe langilo djema, na mai 2021. Hunu ngaronao yaukana, hama wahabiliyo yezi ya Ndzuwani, hama wasiuha, hama walona erewa yahe révolution, hama wasiuha, sha hunu ngaronao hama ye sirikali, ndo walio maganya harimwa le suala linu. Baadhwi ya wandru, haina wandru watsongo hamba ukana ndawo, baadhwi ya wandru hamba ukana ndawo. Nde mana ikao leo ritsaha rihadisi ndasi nanyi wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Ngamwishao yo ndo wakati wa Mwali wakawatsanganyiha ili warenge ye haki ya Mwali ili ye tournante ibakishe Mwali. Leo inu Wandzuwani wao, baadhwi yahao, hao Wandzuwani, windji wa Wandzuwani, wadjitsanganya ha faida ya ukana eyezi iredjeyi Ndzuwani harimwa ye tournante. Sha hunu, ye sirikali ili ikadaha, ye sirikali ikaza domwe manyo, ye sirikali ivurize magunguno pvontsi, wamba ukana shile ngudjo hula, sha mpaka 2024 ndo wadjoka voti, na yapvo tsi voti za Ndzuwani, sha voti za Ngazidja, haukana ula wana no walona yezi leo, wamba ukana eza kankuru zili gambe, eya hala hali, sha hunu 2021, na mtrawe zerewa. Nane udjo subuti ya habili ndrongo za voti 2021, yapvo bila shaka mudjuo ye shimlindao. Inde mana ikao rihisa ngasina septembre, yapvo eka ramba septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai. Iyo nde ikabidi raisi yakaye. Sha hunu ngebidiyo randzi mois d'avril, au mois de mars, au mois de février, ikeze kampanyi zisa zandisa. Hata mpaka ndapvasa inu, hama ngapvo hidza harimwa suala hama ndilo, Wakomori kwatsuelewa, na hunu ngapvo habiliwao yaukana mkinishiha Ndzuwani 2021. Baadhwi ya wandru ngwaaminio yaukana yezi ngebidiyo yende Ndzuwani 2021. Sha hunu ye sirikali, hama warenge dara watro mashishioni, hauka ngwaaminio yapvo walala, hunu ngwarumio le kalima la Shingazidja la ukana eya umwandema yalembeleya, sha tsi nde ulo na godoro yalala. Eba ndema wavumbulwao, e yalembeleya dja ndema, eba nde opposition. E yalembeleya dja ndema, ndo Wandzuwani wandzo yezi, o walembeleya dja ndema ndo walo mondziani, watsongo babu harandzi waratana pvasa inu. Haumkinishiha ukana djo kausa dja ndema, ndo walio harimwa yezi, walona emakadari yahe yezi, wamba ukana kapvatsu dise yapvo, na apvo ko mdziro rahana mbubu, no itso shindwa ni upepvo. Inde mana ikao ritamani nyi Wakomori, haina mdzima ndanyi mdjo djuwa ya pare, harimwa ye 06 15 94 41 37, ili yadjitamke harimwa le suala linu. Enga muaminiyo révolution ilangilangi ikao ihabiliwa ni madhwamana walo kinyume na Azali? Ngamuaminiyo kana inu révolution idjo shinda waswili mbapvi hanu, dje ya Mali, dje ya Soudan, dje ya Tunisie, dje ya Égypte, dje ya ezentsi, dje ya Algérie? Au pvanu, unda ula mkate ikao wodjo bihanyiwa mkate, rambwa ngarifanyao mkate asiliya, na wala risunda rihundru yakana ula mkate alegeni. Hau unda ula mkate wa kafu ikao pvo raka watoto, ridotsa pvuha mkate wa kafu. Ho hatru dju ngaramba ukana ngarilao mkate, ngarifanyao mkate, na pvala zila nkudi nde ripvahao. Nde mana ikao, randza mzidjuwe harimwa suala hama ndalinu. En juin 2021. En juin 2021, mezi minane na ntsu ndraru ikao lazimike ye rais wahe lesiwa la Ndzuwani, ike hahala nkadaha, ike hahala dara, ike pvanu rizambao ngasi harimwa mbitsano, ngasi harimwa pré-campagne, ike lazimike pvanu haina ondo candidat, hau yezi ikao zaruhusiwa ziendese yezi, ikao lazimike pvanu waparwa, wadjuliziwao, waparwa haina mdzima ndao, ngurengo ze dhwamana zahe. Sha hunu hata mpaka ndapvasa inu, ezi ikao ze collège électoral, wakao lazimike wa convoquer emasuala yanu, hata mpaka ndapvasa inu ngwao mondani, au wendjini hao, watimize ze mandat zahao. Nde mana ikao ridjwandza riuzise nyi wa Komori, haina mdzima ndani. Ngamuaminiyo ezidjiriyo, hau kamtsu amini? Haukana harimwa etarehi, rishiya zindji, rishiya zindji, na hunu izo rionao ntsashi. Hauka rishiya rambwa ukana kapvana uka voti, rishiya rambwa ukana kapvadja kubaliwa raisi, bahari ahidi voti. Na hunu ye raisi wenge apvo hasa ngena mwaha ngwendeleyo. Rishiya rambwa ukana kapvana uka voti za madéputé, ngapvo mwananyasi ikao aripara, ngapvo mwananyasi ikao aripara, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, habari za masihu? Salama. Naam, ngasi hari soda sina ndo bikwezi. Allô? Nivurize kalima, apvo ndo ngwemba, mapatani mwana Mkomori. Ngasi na sina ndo bikwezi, ngaradi so sina ndo bikwezi. Professor Ibrahim. Naam, Ibrahim. Madrid. Naam, ngawo Madrid, ngawo na omrongo wo djumwa, emada ikao ndo yari hantsi pvanu, révolution ilangilangi. Ngoyi amini ya ukana ngedjo shinda waswili mbapvi hanu, en juin 2021, mezi minane kabla ya mai 2021, ngo amini ya ukana mkinisha pvwake voti hau ndala kukutsa bweriko djo zingara? Mimi ngamdjo hantsi ye débat yahangu ya mwa mada ndraru ba. Ya handani mimi ngam adhérer mwa ye fikira yahe daula ya haki ke ntsi, kamwa mishindzi ya nyumeni, idjo kasi manu. Civil, wandru warenge notre destin en main. Notre destin en main, voilà. On peut pas rester avec en Europe. Donc, randzo Azali, voilà. Yo deux. Trois, mimi, le comportement Azali yalo nayo pvala pour que ngu asasanya pia, donc, e armée wiyo ketsufanya exemple comme l'armée malienne. Nge sasanyo wa Komori, nge sasanyo wanu ntswamini uka ngasina e fursa ushinda rigabilie e jeshi la Azali. Azali, c'est un ancien espion français, il connaît tout, il connaît la mentalité comorienne, donc c'est la torchon sale de la France, quoi. Voilà, c'est mon opinion en tant que professeur en philo, quoi, psychanalyste, quoi. Voilà. Yo, ni vuri kama bea vili kandjele wana iko. Ridjwandza rishiye, mana pvanu warambia ukana, en juin 2021, djumwa izo ikao ndo ambao, Ngwamba ukana en juin 2021. Ngasina zaidi ya mezi minane. Nguamini ukana izo ndrongoo mkinishiha? Pvanu zidjoka zimkinishiha. Eka e daula iliyo apvasa ha uharamu yi bousculé wa mbapvi. Hau izo rambilwa ne mouvement he société civile washitaki pvondze. Na runo marunda waneonesa plan, yonesa que bientôt e gouvernement ngedjo iliye yezi, au ngasi harumwa flou total. Et puis, raisi wahatru e daula haki Abdallah katsushinda yarambiya mbano ngo, mengu tsamba kapvasa eno, et arrive. Na inga etse pvontsi dju, wanu wasirilo hunu, katsushinda onesa ma, esanda ipviri djo affronter, et passe, le temps passe et on voit pas. Ntsudjuwa sha, il y a un petit peu de flou, voilà. Huzamba andro ukana, huzamba andro yapvo ukana Abdallah nge waeshe. Eba pvanu, yaka ulazimu yatrende révolution inu, Abdallah, hau nde madhwamana wa sirikali ikao ndo wamba ukana wadhulumiwa, waka pvanga tafauti mbili. Pvanga madhwamana wa siasa, waka hwenda harumwa voti, wenda wadhulumiwa, hulawana nao wamba ukana wadhulumiwa. Owendji ni hao kartsuwaishiya. Owendji ni hao wambaisiwa, ngapvo baadhwi hao walo prison, owalo pvontsi dju, ha warendwa makalibi kasi. Yaani, ngudjo nsamihi le kalima, sha ngwao hama makalibi kasi, uka kapvatsi mndru urongoa. Ola mndru yaka pvala ka urongoa mbapvi, Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, hahibuka mahaba shaitwani, hata mpaka ndapvasa inu, ko mndru djuwa pvo yandjiya. Owalo pvondze, wao ngwao pvondze, ngwatriyao ze costume, ngwatriyao ze cravate, ngwalalao ha tranquille, ngwahula ngwahabilio révolution. Eba révolution mndru djo ka pvondze habili révolution ndani, owalio ndani, ngwadjoka ushinda wankuliye ila révolution nde habilwa hula, hapvo ka kapvatsi usubuti harongoa, ngofikiri namnadje? Ah, moi, j'arrive pas en 2018, j'étais au moment de... Donc, j'étais là. Ah, même j'ai pensé à me... Voilà. En 2018, révolution. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi, yeri. Marahaba mendji mwananyasi, ya ukana e mawasiliano. Donc, parce que moi, je suis... Marahaba mendji mwananyasi, ya ukana e mawasiliano katsi mema, yapvo ngudjo risamihi, ya ukana e makalima ngaunguhao, kartsu. E mawasiliano. Azali ya comportement yahe kana urantsi hata mndru amopposé. Donc, wapvo pvondze pvala Mwinyi Baraka na Abdallah Ba, ndo ndrabo, alola pia ndo ndrabo, mi tsi wanu wandje ndani pia watsatsaha. Marahaba. Marahaba mendji mwananyasi, warengwa wakati wao. Inda ya Vurizeji, na Mwinyi Baraka baka ya baka Ntsudjini ba, sha kadja kusubuti ya sa Moroni, voilà, j'ai tout vu. Oui. Ah. Donc, sur nous, en Europe, on est comme ça, tout le temps descendre dans la rue, voilà. Donc, il y a un peu de flou, journaliste, il y a du flou. Marahaba mendji mwananyasi, ya ukana o wakati wao wanikiwa usauhisa, yapvo ngudjo risamihi, waka wakati usauhisa masuala. On va descendre, on va. Marahaba mendji wananyasi ikao ndo mredungao, mlio harumwa ye Facebook FM. Makati yanu hama nde mna kao mkahuisha ngaridjo tsaha samaha, uka e makalima yahe mwananyasi yakahunguha, kadjaka urohandro, inde mana ikao bese, mkinisho yake pvahanu yalio, hau ike ndami, ike mawasiliano katsi mema. Ngaritsaho samaha ikao ndjini hanyu kamdjaka huishiya izo ikao ndo zakaula. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badru, weli mwananyo Kadhafi liyo. Mwananyasi Kadhafi, randzi nda iho liyo, ngaridjuwa ukana wa mengoni mwe mazingaragiri wahe mipango yahatru yinu. Ridjuandza ridjuwe fikira yaho, mwananyasi Kadhafi. Révolution Ylang Ylang, en juin 2021. Ngano aminifu ya makalima yo mayili. Tsi umundja mo mpango ndjo shina parce mada. Mada ya rantsi pvanu, eka huono ye titre raikaza, Révolution Ylang Ylang. Ihabiliwa leo na e madhwamana ikao ngwao kinyume na Beit Salam. Wamba ukana randzi ndo usiku wa leo inu wasa walanse e révolution Ylang Ylang. Ngo amini ukana mkinishiha e révolution Ylang Ylang inu, iwaswili mbapvi hanu, djumwa wandru ikao ngwao pvondze, est-ce que mndru djo uka pvondze habili révolution hondani? Na hunu walo Komori, ma leader, kapvatsi urongoa warende ha kamakana. Ndapvo le suala wadjau la en juin 2021. Ribakisha mezi minane takriban na en juin 2021. Ngo amini fikira hama ndiyo? Naam. Mimi mwanama journaliste, mimi e fikira yahangu. Naam. Mimi fikira yahangu kitsina ula uyamba. Djeli kati tsiparo yamba pvala. Ukana mimi tsidjo handza, parce que révolution inu, Karina uka hunu hama nda zila Abdallah hamba, rido hamba inu wakati nde hali inu leo, leo, izo ngapvo. Nge bidi rikubaliane. Rikubaliane, rikubaliane, hata siku ila tsamba ukana mi ngami wa mwando. Ngami wa mwando ndjo réserve billet hangu. Rikubaliane risihe. Eka risi Komori, eka kweli ye midji yahatru, rikubaliana. Haina mndru yapvo ngena famille, ngena wandru. Ngono, rikubaliane rise Komori hadzima, rende rahafe, hau ritwa prison. Sha eka ridja rikantsi unu ritsodo amba djau, parce que mimi mwanama journaliste, mi ngamwambiyo. Azali pvanu woyi rimwenshi hali ngarimdjuwao. Naam. Azali kana urwa pvala ha amani, djau kari ngu Chilwezi. Yo mbapvi yo impossible. Dje namna kana tsi ndaye dayi hatowana wala mhimili ya sababu hindri. Wafanya matata mindji, tsi nde harumwa zibahi, harumwa midji piya, wono wa wandru wahafa, warende bizi. Halafu ngono kana uchililiya, yo hatwari, yapvo ngwadjo tsaha wake pvala suwa, watolwa udja Mohamed Bakari, wapvahiziwa, suwa ngwaulwa wao, ngono, iyo nde fikira yahao, sha eka rwatso chilila djau, naye watsimbi mangama, yatso mashashi, izo ndrabo. Yapvo nde ngandzo rikubaliane risihe. Rende raulwa wadzima, hau ritwa prison hadzima, ngono, bahi izo ndrabo. Izo ndrabo eka risihi ngapvo mba ndrongo idjo badiliha. Sha risikentsi hunu, rulamba kana leo maudu, leo maudu hata ridjera nda pvala pvo Abdallah, hende zapvira. Rikubaliane, uka pvanu apvasa nge bidi rikubaliane rise hadzima. Par contre, eka pvanu, mba wo shamba ngandzo, eka pvanu mba kana narifanye, haina mndru adjitsindze billet, hau rifanye, yo ndo radjo kubali. Ka kweli yapvo kweli, na pvaka ritsubwa ndaya ngaritsindzo ze billet mbe kana usiku kadha ngariso Komori. Ngo amini mwananyasi Kadhafi, ngo amini stratégie irumilwa no wandru wa siasa walo kinyume na Azali, ya ukana kwatsina siri sha haina ndrongo wazambao, ngwatsongo hima en plein public wazamba. Ngo amini kana nde stratégie idjo ka ushinda wabalemba pvahanu. No, mimi ila kena ushinda ribaliye hata mba pvahanu mwanama. Parce que pvanu eka ya mathalani leo ritso subuti ramba ukana nge bidi rifanye coup d'État. Naam. Le suala lo dziro hamba. Le dziro hamba, sha eka ifanyiha, kidjandjo ka problème. Parce que coup d'État kweli zi ya hale, sha Azali ngufanyo. Parce que coup d'État nguwo wandru wasifa, hau wandru prison, et pourquoi leo eka Azali aulwa wedjo ka utabisha wandru. Okupvala fefe iswali na ndopvi na madagazo wala na damu wa mandaye. Ono, kadja wahafa, famille watabiha. Yapvo leo Azali kaulwa zabari pvatsu radjo tabiha. Na wo nguwo, pvanu yaruhusiwa ya uwe mndru yafe. Sha ye kadjaruhusiwa pvaya yaulowa. No, no, emadhwamana wahe, tsidjo andzo wanama wakubali. Emadhwamana wahe opposition, emadhwamana walo kinyume na Azali, mwananyasi Kadhafi, wo ngwamba ukana ye révolution langi yahao, ketsubidi wafuse handa. Ketsubidi hata nyantsu irarilwa. Sha nge bidi walale mo salon, wambe ukana ngarendao rarenge ezi. Ngo amini ndrongo hama ndizo ka ngedjo mkinisha ndrongo hama ndizo pvatsina ukana ye utsaho ngana ka wono. Pvanu izo bo mwanama Badru mi hata mhambiyo, ngapvo majeshi, ngapvo walo Komori wadjo handa wadjisezitswa, sha kapvatsi mndru yadjo subuti yaheze she itswa shahe volonté wa mwando, hatsodjo ulwa yafe. Ngono, sha izo ndrabo, mhambiyo ka izo ndrabo, eka wanadamu wanu wasihi. Bo mwanama eka wasihi na enregistrement ngo yapvo siku djo ikaze, bahi esa wadjo sa Komori, bahi wono zire merango tere hau warengwa, bahi majeshi wao wadjo andise combat. Sha kena ukiri rike hunu, bahi wake mwanashe wangu ula yakubali yambe ngondo ya dube ya te, bo pareni, ya ulwa yafe, bahi wandru wake hunu, wado ridondere mahiyo, izo ndrabo, isi solution. Solution nge bidi risihi ratsanganye no walo iho. En juin 2021, ngauna fikira hindri? Naam? En juin 2021, ngauna fikira hindri? E 2021 yo haina mwanadamu uyelewa nge bidi ri soutenir hata ritowe, sha bo solution, tsi ndo amba hanyu anyi. Parce que wana towa chiao, ngapvo wadjo mkana, "Ai, wo ngutso amba mnyanya." Untsi mnyanya, e solution nge bidi rende. Reka ha wema, reka ha nvuu, sha nge bidi 2021 ukweli, shehiri shida. Na bo amwambiyo mwanama journaliste hadisi. Yeye abadi nguono mzashe 2021 amwambiyo kana wandzo nkona kwa tayari. Marahaba mendji mwananyasi, marahaba mendji mwananyasi, marahaba mendji mwananyasi Kadhafi. Na message yo mwanama. Naam. Ya sababu hindri. Naam. Nyumeni pvanu, yono wala wandru Mohamed Bakari, wono, ya wakaurema Sambi, wamba ukana, wo waimilio Azali, waimila Azali. Bahi juzi wa kunono, wisha suala la amba pvala, ika kwadjalisha, wamba ukana, nyi Wangazidja mdja mrenge raisi wahatru Mohamed Sambi, mumtria prison, Wangazidja kwadjafungwa, ne wala ndo wakaurema Sambi, tawala juzi, warudi weshila Sambi. Apvo yide mna message nakandza no hamika na ini ulo na akili na fasiri le suala lila. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi, wakubali watekeleza fikira yaho dju mwa suala hama nda ilo. Ngarenga mwananyasi mndru adjina tsui. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Naam, habari za masihu. Naam, salama. Kanando ngemba ifungu wa mpango unu. Naam, ngaradisi wesi nando bikwezi. Radisile mna Abdulhamid Bwana. Naam, Abdulhamid Bwana, en juin 2021, révolution ilangilanga. Makalima maili ikao yatekelezwa usiku wa leo inu, no walo kinyume na Azali. Ngo aidi ya uka izo ndrongoo mkinishiha? Non, non, hadisi ya 2021, amfikiri ka mwandzoni kwana ufanya ndrongoo. Naam. Kwana ufanya ndrongoo na Azali ngudjo continuer. Mfikiri, bala wandzwani wajitesha udzitsoni. Mana dalili ya mvua de mayingu. Opvahanu Ndzuwani walio pvala, edaraja walio, eka udo angalia mbapvi upvezo wa matso, Wandzuwani pia wasiza Ungazidja. Ono, ndjo nika mfano, naam, eka udo waze maluka, ngodjo hundre maluka pia ya Wandzuwani. Naam. Udo waze ze magaze wa Wandzuwani, udo waze ze nyumba za hayina hata mazamba ngauna Undzuwani. E ngodjo shinda unambie duka dzima la Mngazidja lilo Ndzuwani. Hatafsiri? Hatartibu kaka kapvatsi, kiasi ukaya wowo Ndzuwani, ngamdjo tswamile kaulilo, Ndzuwani handza mapesa. Apvaha ngudjo kandziro, hama ngwandzo kutuwe. Ngono, mana ido hamza yamfanyiza nvu, yapvo wo kutuzi, ngapvo tafauti wa kutuzi, mwananyasi, ngapvo tafauti, walo na roho mbi wa Komoro walo hula, ngwadjo waza ziswarifu, warenge. Ngapvo tafauti ya ukutuzi na tafauti ya utsaha haki. Kutsu amini ukana, inu nde haki ya Wandzuwani, eka waitsaha, djapvo wa Mwali djana waitsaha, djapvo wasi Wangazidja razi ya Sambi yatsende prezida, djapvo wa Mwali wa défendre e tournante yahao. Wo ngo amini ukana, eka Wandzuwani wamba ngwatsahao e tournante yahao, we pour vous, wo kutuzi. Ani, bani, wo tsi ukutuzi, sho kata toka utsaha, apvo kwa Wangazidja pvatsu kandza mbe wo ukutuzi, pla itoka udjiri, yo pla ukutuzi, nde ito pvirapvo. Ono. Iyo pvanu Azali hela tsi préparé, ula mndru ulo na nkili, ula mndru afanya école de guerre. Ngono, pvanu ukutuzi wa handani wakaya, wakaudja yadja fanye plan, yafanye mapinduzi yala yarenge. Ngono, ila ya Azali nde itunga. Na inu ngudjo iredjeza wiyo, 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 pvanu. Ono. Naam. Marahaba mendji, mimi à 80%, Wandzuwani kwafanya mrongoo. Eka kufanya, watu sifanya apvaha inu. Marahaba mendji mwananyasi. Nambe Mndzuwani yashinda yarenga téléphone, yarenga journal ya Madawe, yasubutu yado mpoze ze ndrongoo zinu. Naam. Ngono. Na inu ndrongoo ndziro, parce que pvanu tsi nde rwaniliyao. Ngono. Hamna nambiye mndru Mndzuwani yafumwa, harumwa ze problème zinu. Wafumwa pia Wangazidja. Wandzuwani wafungwa. Wandzuwani wafungwa, Wandzuwani waulwawa, Wandzuwani watorturewao, yapvo bese. Naam. Wandzuwani. Kari na kari perse bwana weyasi hipvanu. Naam. Ono. Yapvo, akwa-Ndzuwani wasawa buffet, ndapvala Abdallah hamba. Hamba mndru ulala 18, hau ulala 16, hau 19. Naam. Shika wina hata 20, ngwandzo ulale, yapvo buffet. Ngono, pvanu katsudja pvanu Wangazidja wanu hata sindele gari linu hata wakati landzo litemare, Wandzuwani wamebo hapashi. Sha ngwamba ukana wakati yo ngarifutao, ngarindo raredjeza zéro, ngono, revoti zahe masiwa yontsi. Wamba ukana ngwasindihao, wamba ukana ngwasindihao, wa faida yaho Wandzuwani. Wambe, ono Ngazidja wasofareni, ngwambe ngwasihao. Yapvo na duwa ze be 2021 kwana urenga. Apvo tosoka sema tukanzana nono, ngarovoti pia. Wamba ukana Wangazidja wamba ukana ngwasindihao, ha faida yaho Wandzuwani. Ha? Wangazidja wamba ukana ngwasindihao le gari, ha faida yaho Wandzuwani. Yapvo uliho wakati waho usa upviri, narenge mwananyasi tsoyi, ili rishiye e fikira yahe. C'est ça le problème. Marahaba mendji mwananyasi, ngarengao mwananyasi mndru adjina tsoyi rishiye e fikira yahe. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Habari za masihu, ngasina sina ndo bikwezi. Kani danyina kari urwa ya rangu nda hunu liyo. Kari urwa wa mpushe mbwa kari urwa wa. Ngarushiliya fikira yaho djumwe mdari antsi pvanu, en juin 2021. Révolution ilangilanga. Ngo aidi ze mafikira, eze fikira, makalima yao. Ba mimi wo, fikira yahangu. Apvo pvanu pvadzima pvokao, tsidjwandza wandru wa pvarantsi huo, ndo pvaredjezi yaku. Naam. Ya ukana wandru ngwalindao Wandzuwani 2021. Inu tsi bwana ya Wandzuwani nda wawotshe, na rabeka inu bwana ya apvi ya Wakomori, naam, andi sharia shandzo shirarilwa, rakubaliana si Wakomori jimla. Halafu yapvo leo sisi nusu ya Wangazidja, wana waretsile kalima ilo lwa uka ngarilindao Wandzuwani 2021. Nda Wakomori, ngari, ngaridjo kaufanya dje 2021, parce que Azali montsi we katsulala Ndzuwani. Sha Azali ye ulala Ngazidja, ye Beit Salam, yo ngiyo Ngazidja. Yapvo sisi 2021, sisi wa Ngazidja, ndasi lazimu ritsinde ridjuhe. Naam. Nge babaka e Wandzuwani ngwadjo kaurumbisa, au ngwadjo kaulala. Sha ritsi damba ndo Wandzuwani, mana Azali wo katsulala Ndzuwani. Sha ye ngulalo Ngazidja, tsi bahi wo mwana Mngazidja, andzo yawariye ye sharia shatru rakubaliana sisi Wakomori sontsi pia. Apvo nge apvo ka ngarambao za kweli. Naam. Narambe ka ye sisi Wakomori ngaridjo kaufanya dje 2021, ngaridjo bulia mvula na woyi, au ngaridjo humrantsi. Sha ritsi rantsi ritsi damba ka Wandzuwani, ba inu tsi nkodo ya Wandzuwani, inu nkodo yahatru sisi Wakomori wontsi pia rararilo, randzo ridanganyiziwa ye sharia shatru, eka ngarambao kweli. Na wo tsena ngulalo Ngazidja, lazimu sisi ndasi latsinde ridjuhe rimpambanye Ngazidja rangu Wandzuwani, wado amba ka ika hadja hunu, kwa udja hunu watu ngaridjo mkausa. Upande wa révolution ilangilangi, ngwe aidi ya ukana zindrongo zidjo kaushinda zoswili mbapvi hanu? Ngamwi aidi eka sisi wa Ngazidja pvatsu ngari aminio mbwana ka kweli nu bwana yahatru si ya Kikomori. Sha eka ngarandzo rambe ka nu bwana Kindzuwani. Ngapvo Wandzuwani, ngapvo ngwadjo, ndadjo ngwadjo kama ni songa django ngwadjo kaurikaushia tsena wangare mwana hao. Marahaba mendji mwananyasi pvwa ripara nise fikira yaho, ngarenga mwananyasi mdru djina Tsui. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Allô? Allô? Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, habari za masihu? Ndjema. Ngasi ndasi na ndo bikozi. Ngodjo ziya mbapvi utsuishiliye internet, ishiliya telefoni, hauka ngodjishiliya nkado mbili. Ok. Naam, ngasi ndasi na ndo bikozi. Ok. Ngarushiliyao. Wa alaikum salam. Naam, ngarushiliyao. Wa alaikum salam. Utsidwe ishiliya internet, hauka ngodjishiliya nkado mbili. Ndjema. Utsishiliye internet, ziya internet, udunge telefoni basi. Allô? Utsishiliye internet, hauka eka ngoshiliyo internet, apvo ngodjishiliya nkado mbili. Ishiliya sha nde telefoni. Naam, ngarushiliyao fikira yaho, djumwa ye madari ya ntsi pvanu. En fait, moi, je voulais juste dire une question sur le 2021. Naam, ngarushiliyao. En fait, le 2021, il faut que... Kairi ha lugha ya kinyenyeji, eka ngudjo shinda udji exprimer en comorien, mana ngasina mpango wa Shikomori, nge bidi udji exprimer ufanye mba taratibu hata udjeleze Shikomori. Naam. D'accord. En fait, moi, je suis en France et tout. Bon, nakotsaha ndrongowe mwanashu tutu, titi tu. En fait, mana Wandzuwani raha kaoka wahima 2021 yo kawasitsaha. Tu vois? En fait, ntsona mao wa capable. Wantru wa défendre Wangazidja, après Wandzuwani woka wasitsaha 2020, wasindisha Azali. En fait, moi, si je vois vraiment, mais les Anjouanais ne veulent pas. Ils veulent pas le 2021. Il faut qu'ils se réveillent tous, tous les Comoriens, il faut se réveiller tous. Nous, les Mahorais aussi, nous, on veut. Mais aujourd'hui, les Anjouanais, ils veulent le 2021. Après, ils veulent pas. Parce qu'ils sont pas unis. Ngapvo Wandzuwani ikao wadjirenyise, i lutte contre, harumwa zintrongo zinu amba yezi yao, amba ituri yao, irenge Ndzuwani. Risiona amba wengi wa Wandzuwani wafungwa, watulwa, wabalwa shivani, ancien président afungwa, gouverneur afungwa, kakula mtru ahima arongoa zintrongo zini, asitulwa prison abaliwa. Usifikiri amba Wandzuwani kwasitsaha, au Wandzuwani kwamba ndo kwasitsaha ntrongo zini, ndo kamba, ndo Wandzuwani kwamba wana wa harumwa yezi. Non, non, en fait, le wantru walo na Azali. Parce que wantru walo na Azali, wasimdisha Azali. Pourquoi? Mana tsi nuka wamdemande Azali amba wona djo wasitsaha 2021. Mana wamdemande Azali amba wona djo wasitsaha 2021. Walo na waye kwatso djo wademande mana wao harumwa yezi, waidemande o 2021, ndo walo kwasa harumwa yezi, usona amba yo c'est des choses normales. Les solutions, il y a toutes les solutions, il y a tous les moyens. Parce que en fait, moi je vois le tournant, c'est la stabilité des Comores. Le tournant, c'est la stabilité des Comores. Marahaba mendji mwananyasi, risushukuriya waeleza fikira zaho, risimrenga mnya wangi na tswani, pare révolution na djau zahe fikira. Mwananyasi paro, salamu alaikum. Allô, salam Badrou, ça va? Naam, habari za asubuhi. Ça va, ça va, monsieur Abdallah. Ah, monsieur Abdallah, risuvulisha harumwa zimada ikao amba ndezarilisha pvanu, 1 juin 2021, na la révolution ilangilanga. Usiamini yamba, yo makalima ikamba yatsojwa kiri, yamkinishe harumwa wakati rilo no vani? Ntsande sana i 2021, vale ntsando ngwamba watu wajiexplique wao. Vile wakao waono heli asubuhi, wa muhimu asubuhi wasilawa ha mazikuluwari, waono mizinga ya limbala na magari ya mizinga, lera yo kwa watu wele wasongo heli zilio. Evo watu wadzipara mba watu wa l'extérieur, kawaselo comment ça se passe, mana shitru zivirao Grande Comore na Mwali, c'est pas pareil na shitru zivirao Anjouan, c'est pas du tout pareil. Voilà. Oho, vous renforcez wa jusqu'à aux dents. Voilà, dis. Be, zo zivira, zisikira marimboni, yani maumo ya wanadamu watu wasihadisi tari maumo, be kusubwa hanyaho warongwa trongo. Voilà, dis. Wamona mnyaho, mazao soma kama trongo zao au hambie yo. Usinelewa? Parce que ivua ya hukamba itsoshuka, uka itsoshuka. Wamsina tama mba vua yo itsoshuka be, kavusoha pour l'instant vua tolwa sababu, mana netamba, sija tsuhambia mba wami usar fanye shitu fulani, ta fulani, fanye réunion, vali fulani, ta fulani, shirenga, asirenga arenge, hale, trongo swasi, usinelewa? Trongo heli stoja, wamsina tama mba trongo heli stoja, mana, avasa nswambe badru trongo zibuzu namna ingina, mana ta watu ma petits commerçants, heli watraité wao mtsamudu, watraité wa shinamna swafu. Watraité wa shinamna, mana watu walona, watu walo vavo, watu walo mtsamudu vavo, watraité mba bufu. Wao walona itsi, vavo, wasisera kwa, yani ta ma commerçants wasisera. Vavo trongo, zizo stoja, zini trongo zijao tu, bene kamba asubuhi ya andara sata karashinda ra wasili mahala sarende, ni watu wajoine kamwa vigirishane na mizinga, na jau, na jau, na jau. Yo, wanzoni ona nkili zao sa. Wanzoni ona nkili zao, wangazidja ona nkili zao, wamoro ona nkili zao, kula mtu ana qualité ya façon aivinga. Na hao. Ngalia Moroni, vwa mtu shindo hima arongwa mba, vanu jau, jau, jau. Nzoni banda hima. Zuzi mkiri ne mkiri wa djimwa, zuzi mkiri wa djimwa, rongola mwana trongo mtiti, chinde vejiri. Watu wande prison. Unaona? Mizinga de traîner, oh, mizinga na vile na vile. Na hao sa nombe mba, mizinga iyo, yo malaguni ya vavo. Malaguni ya vavo, be vwa wakati yamba itso tolero mile wa jau. Iwa mtaswiri, msina tama mba ivua itsoshuka. Ivua itsoshuka, mana ihedza, mwone zifuba za wanadamu, adru nswambe swa za kweli. Ivua ihedza. Mwanyasi Abdallah, mwanyasi, mwanya Abdallah. Watu wafungwa mba ari dalili ya vua mayengo, zo kweli. Zo kweli be, vwa qualité ya shifuba mba yahenda tamadza, kaishinda tena ito explose, na mwanya tamtumshe we shindo révolte mba sa afanye shitu atsikanya kwa. Mwanya Abdallah, urongoa de suala la 2021, uleleza vavo, au zuri pare, nisifikira mba wantru waelewa. Be vwa suala la révolution ilangilangi kwamba, e opposition, au rambe wantru kamba ndo walio kinyume na Azali, waihabili leo kamwe amba, nyangu de leo, wandisa kamwe, i révolution ilangilangi. Usifikira amba mtru atsojua ke mwendze mwa intsi, a révolte révolution ndrani. Usifikira amba ma opposants walio mwendze, watsoshinda wafanye révolution Komori. Tout est possible, Badru, mana dzeli waka wa croiser les bras, watsorongwa tsena mba watu walo pvendze wa croiser les bras. Mana vale shitru ntsa nuhambie, watu walo pvendze, wao la plupart wao ndo walisa watu walo dagoni, c'est-à-dire watu walo tiju. Alewa, ile kaisenda hangu ju kaisenda na ma leader walo hunu, no? Isenda na diaspora ilo hunu. Mana deke uhiri dagoni hao, uhiri wa famille hao, usaha umba bofu, uswazeshidza mwana shitru, be mtru para na information nyingi, mana suwa utowa za information, walo wa uve za information. Zo shinto nambi, be ma leader wao, wana yao waifanyao, wasi rilo hunu, rilo na wasi famille zatru, rina tena position rilo nazo tena. Kwa hiyo kaisenda tu na ma leader. Marahaba mendji mwanyasi. Marahaba mendji mwanyasi Abdallah, vwahira walowesa fikira zao. Nekamba wawe, dagoni hanyo kushinda waeleza, wavu kushinda, mana ka dagoni ha mtru ne mtru fanya siasa. Marahaba mendji mwanyasi Abdallah, risimrenga mnya wangina tsomva mana wantru wa wengi, utsojua uhire mara yangina. Mwanyasi ulipara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, Monsieur Badru. Naam, habari za masihu? Salama, wafeti? Salama, alhamdulillah. Sadis na den? Wami nde Yohani. Wawe? Yohan, Yohan. Yohan. David Yohan. Mwananyasi Yohan, ngarushia maze fikira zaho, djumwa ema dakika ndo yari hantsi pvanu. Bon, assalamu alaikum. Nakoveza ndrongo emba. Zapatana na i 2021. Wakomori madza waelewa. Waelewa na politiki imenwa na mapoliticiens wa shikomori. Amba wanantsi watrenda mbio, ta wafanya ndrongo zawo, ta waheya pouvoir, après wasidélaissé, problème wasi maraya nderi tabihawo. Basi nakutsa ndrongo amba Wandzuwani kwatsufanya rien du tout 2021. Parce que kakula mtru aelewa, ajua, amba mbio wantru wazenda wo pia wafanye, kakula wangia au pouvoir, asingalia nde famille yahe na wadjamaa zahe na wandzani. Be katsikala mtru asoma, au yalona compétence ya hazi, avolé hazi. C'est pour ça ba leo wasi wa Komori zitambia. Après, wami nakotsa ndrongo, kakula mwana wa shikomori na mwana wa shindzuwani, waye madza atselewa, amba politique, au ende la mtru mbio, au ende watekeme, harumwa pvahanu pare uhodzewe, we mukodza pvale, waude wawe, na famille yaho. Après, katsopvira rien du tout, na ndrongo izo zitso continuer, tale ata Donald Kome. Parce que kabuta mtru arumona o wa Komori, katsona mtru amba waye ana hikima na wasi, ana porero na population ya shikomori. Wandzuwani wasijua. Wana wa shindzuwani wasijua. Amba wantru wengi, harumwa malago mengi ya shindzuwani, wanatsa wadélaissewa kavuta rien ndao. Be we moja politique, au lera za voti, nde wa mapoliticiens waja malagoni hatru na mamidjini hatru, we pia politique, amba tsofanya djao, tsofanya djao, ata leo. Laukana Azali, au wangina, be kakula tsojao pvapvo, c'est la même chose. Après nakotsa ndrongo emba, wasi wa Komori madza rielewa na wana wa Komori waelewa. Neka leo politique ya Azali isurongoa yatenda nayi, c'est pas que Azali, maraya wahe wamshangiria Azali, wasimconseiller nayi, ebe, Mori wangina waka pvapvo waja, c'est la même chose, mwana Mabadri. Marahaba mendji mwananyasi no waye wahira warisa zaho fikira, be pvwa fikira amba, kwa litekeza pvapvo, harumwa i question ya révolution ilangilanga. Usifikiri amba inu ntrongo itsojua ikiri amba wantru wake mwendze wahabidi révolution ndrani, mapoliticiens amina amba wana wantru ikamba wana wantru, wana mamilitants amba watsokubali wavulishie ntrongo, maleader watsorongoa, ata washuke parrain, au ndo kamba wakolagua tu pvo kamba lazima nwalague. Tsisamini, Badru. Tsisamini amba pvwa mwana Mkomori atsokia utsena, amba ashuke parrain, surtout Komori, surtout Komori. Neka Farantsa pvanu, wantru watsoshuka maparrain, wala wetike Maore République, Maore Marseille, welewa. Be Komori, Komori, kapvo mtru atsonda, atekeme harumwa pvahanu pvanga hari, au harumwa place, au ajao, au sijapvi, ya pare ahodzewe, parce que shinu hambiao. Mtru mwendza ahodzewa, kutsona politicien aje dagonanyu, ahwambie pvanu tsiuvingia riali 500, au pvanu tsiuvingia riali 6000 na kutani uvezo, ungalie shitwa koza. Pvapvo wasi kasina confiance, kabuta Mkomori atsoshuka uparrain. Badru, nitsuhaswile, ngani hwambie bo Badru, kakapvatsi mndru udjo henda parrain tsena. Wandzuwani wao ngwadjuo hadisi iyo, Wangazidja ngwadjuo hadisi iyo. Kabuta mndru kasijua amba, ani, riwaelewa mapoliticiens, madza riwaelewa. Mwananyasi no waye, pvanu usirongoa tu nde mapoliticiens, basi pvanu tane maraya wao wao, usifikiri amba maraya wao wao ma honnête envers leur leader, ni sta ndrongo ntrini, ni sta ndrongo ndo kamba, rimono ancien président Sambi, wakati akoja Komori, endre avingwa ha mindru nyangu aéroport ta dagoni hahe. Wantru wamvingi nyangu aéroport Prince Said Ibrahim ha mindru ta wasuli dagoni hahe. Pvapvo wakotsa onesa amba ufumbatru, amba ana nguvu ha ufumbatru, wakotsa onesa amba wao wa mengoni mwa waye amba ce sont leurs leaders. Be Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi atulwa shivani, afungwa. Nyangu siku yato hui para leo, ça fait plus de 2 ans. Karaika tana mtru moja ahima amrongoa. Pvale wakomtia bole, wakomhada, au pvale ntrini? Basi ntsohambia Badru harumwa shitru ya hidjiri harumwa ancien président Sambi. Shitru ya hidjiri c'est que ancien président Sambi, waye mtru populaire. Pvwa wantru wawaona hahaya. Pvwa wantru amba wao wakwenda waone toko tinde hidjiriwo. Pvwa wantru wakwenda parce que waye fundi. Pvwa wantru wakwenda wakodjiviwa amba qualité waye alaguwao, wantru udjiviwa. Pvwa wantru wakwenda amba wale parti Juwa. Il y avait trois sortes ya wanadamu waka harumwa fidjo le pvale. Sabu selewa. Après, c'est pour ça, leo pvanu, kusikia hata Mkomori mmoja, au Mngazidja mmoja, alimbala harumwa micro, ahambia ilazimu urende na mkombowe Sambi pvanu abaliliwa, ule yatilwa shipvani, ule yatilwa shipvani ule. Kusikia hata Mkomori, parce que rikana trois personnes, wantru wararu, wako wanda harumwa shitru ile pvale. Ile tsi parti Juwa. Ile nde Komori kamili, na kakula mtru akwenda na yahe bénéfice akwenda yona. Pvwakanda wamone Sambi, pvwa wakwenda bana wodjibiwa na wafundi, pvwakwenda, mana wodjibiwa na parole zahe. Be wale ile tsi politique, ile tsi nde Komori kamili amba tsenda ra mrenge. Ile kakula mtru akwenda na zahe. Voilà, Badru. Marahaba mendji mwananyasi wanu pvwahira watekeza ze fikira zaho, pvapvo ngari pvao mnyao wangina omrongo pare, rishiye ze fikira za wasali hao ka wakati kamba ndera pvolwa, wisa usenda na ukurubia. Mwananyasi Yohani ngaro shukuriyao. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, hama nde namna ikao ngamwishiyao wandru ikao kwatsurantsi udjitamka. Djumwa eze fikira ikao ndo wazionao, djumwa ze fikira ikao ndo wazionao, djumwa izo ikao ndo wadjitamkao, yapvo bila shaka haina mdzima ndanyi pvahe ngena ehaki ya udjitamka harumwa suala hama nda ilinu. Amuhimu ye mada ikao ndo yakari hantsi pvanu, nde révolution ilangilangu na 1 juin 2021. Marahaba mendji. Allô, salam alaikum. Alaikum salam wa rahma. Habari za masihu? Salama, alhamdulillah. Yapvo ngarasido sana sana alo vikwezi. Bisida una Yusuf, Faransa hunu Paris, Poissy. Ngarushiliao djumwa fikira yaho. Fikira yangu nakandza nionese, tsikandza ni intervenir harumwa aspect mbili. Ya mwando, ndo uneso ukana, mimi ngamwamini ukana, wamba wana we mbwana inu, wadjo walo hunu. Amini ukana, ngapvo bahati ndjo shinda wavanse mbwana we yasudishi. Sha owandru kaundo walo masiwani, tsina uaminifu, surtout ndo Wandzuwani. Parce que wanu nkodo inu hakuu, au ye mbwana inu hakuu, owangazidja ndo wayirenga. Sha wala wenyi ro wamili yawo, ngwa walemevu niyo. Eka ngwandzao, wananyasi Wandzuwani, kwadjadjuha hama namna wangazidja wadjuha. Sha wangazidja ndo walo ma victime ne hadisi inu hakuu. Sha Wandzuwani ngwerenga ukilemevu hakuu, wo ngwambo ngwandzao ne kweli, ihudu mahala Azali yatsabushi ya ule pvenu ngo zahahe, ta uheno siku mtswenda ihwenda iwafanyiliya mzaha, na ukwasina hata mwana ngwe chawo, ndo waifanyao. Au mimi binafsi, ntsina uaminifu, no Wandzuwani uka kweli ngapvo wakati, wadjwenda hata walamuha hama namna ikao, ndo wangazidja walamuha. Eso wangazidja, yani re population, wiyo, e maraiya walamuha. Re ma leader ya Ngazidja, wau ndo walamuha hakuu, walo hundani, walo hunu pvondze. Apvo nge mimi ntsina uaminifu wa wananyasi Wandzuwani, hamwe nkodo yinu, ikao ndo randzuli mwane na Gozidi, uli hodi namna warenga uzo ndrongoo zinu. Emana mbili yo hindri, tsiwono, au riwono sontsi piya, uka kapvatsi mndru mwendza mahaba ne ntsi ila yahatru kwa uyihandziwa hakunu binadamu, hama Sambi. Sambi harangwa hatru hadja mnambuzi ya mutso hauliwa ne le jeshi la Komori, wananyasi, si wangazidja randzi, kadjafanu kwadjamba Wandzuwani, hama nde ika wo mwandza hakuu, ana si wangazidja, au sontsi piya si wangazidja si Wandzuwani, katsina rafanya. Na pvanu, mndru uhandza mwanadamu randzi, Sambi ndo lazimu kuwa mwanili randzi, ngo wadjambe mwanilao tonati. Na Sambi, katsina wandru wamwaniliyao, ikatsi nde wavuka wahahe, na nge mshashi ne affaire iyo, sha undru kafikiri ukana pvala Sambi omfungo hahe, ndedjo kautsongeza zinu piya hata Azali, weramba ugo zili yende zahe, sha holiho, Sambi nge pvala djangela furera pvala. Apvo katsina uaminifu ka kweli, ngapvo ndrongoo kao, ngasio change 2020. Mimi ntsina uaminifu kana Azali, ika Mwenyezi Mungu kadjatamani eshiumbe shahahe, ntsu amini mbola wa pvala 2021. Ntsudjuwa 2023 hwenda 2024. Sheka ya 2021. Ika Mwenyezi Mungu kadjafanya ezi yahahe, ntsina uaminifu, yukana Azali mdjoro ha pvala, hasibabu wananyasi Wandzuwani. Huvumbua Ndzuwani. Mdjo hasabu wangazidja. Sha wananyasi Wandzuwani. Ntsina uaminifu upande wangu mimi. Huvumbua Ndzuwani mwananyasi ya, huvumbua Ndzuwani. Sha pvanu hudiwaza ya ukana Ndzuwani, Sambi tsi ndafungwa waeshe, Muhammad Ali Swalihi, wo mndru yakana mvundo ndrongoo ikao aka deuxième tour. Daina Azali, wo mndru yakana tengwe rakawona, eze namna mwaka wandru wakauhabila ukana emze ngena nvuu. Wo mndru yakana daraja ya Azali, ya Sambi, hauka hende hata haka makamu rais. Wo mndru arumishiha entsi, wo mndru ulo na bavu. Muhammad Ali Swalihi hatomba pvahanu habaliliwa. No karidjaona wangazidja, karidjaona wa Mahame, karidjaona wala wandru wahe, wadubo pareni. Ngapvo wandru wendji, ruono Hassan Ahmed El Barwani, hatwa prison, wandru wendji wafungwa. Karidjaona mndru yadjuha, za baru tsongondzo ike pvanu, walo harumwa effectif ndo Wandzuwani baanda, kwadjadjuha habari Sambi yafungwa. Tamam, nge shambo suala laho, mana iko bege mbawe. Yele suala lahangu rambe ukana, ngo hudhukuru haku Wandzuwani ukana kwadjafanya action, utsidweshi internet, zima internet mana apvo nde mana utsohishiya. Non, ntsudunga internet ngamhudungu wewe. Naam, huzamba ndro ya ukana, Sambi hafungwa Wandzuwani kwadjadjuha. Sha pvanu yafungwa waye tsi Sambi. Yafungwa Muhammad Ali Swalihi, hafungwa ngasina zaidi ya mwaha wa nusu, wandru ratsa maha mili. Hatwa shipvani, wo mndru yakana nvuu, yakana place, presque place ya Sambi, haka makamu raisi, haka waziri, harumishiha mndru ulona bavu, yakana wandru ndrondrondro, maka uhabili ukana emze ngena nvuu, hatwamba pvanu habaliliwa, karidjaishiya, tsi wa Mbeni iho yazaliwa, tsi wa Mahame le bavu lahe, tsi wa Ngazidja iho yapvua, kapvatsi mndru yadubo ndziani, hata wala wandru waka karibu naye kapvatsi yaduba. Hassan Ahmed El Barwani hafungwa, wandru wendji wafungwa, Ikililu, Mwali, hatwamba pvanu hafungwa, kapvatsi pvanu idjiriyo, za baru tsongwandze ke pvanu Wandzuwani ndo walo effectif, hau ndo watsudjuha habari Sambi hafungwa. Pvanu upande wa Sambi namba wo tsi question Wandzuwani bahi, upande wa mfungulo hahe. Sha Wandzuwani wandru ko wendji wahawo mwandza hakupvala kono ya Wangazidja. Shizo nandzo nambe Sambi na Muhammad Ali Swalihi kwatsi sawa, wetsi sawa harumwa entsi yahatru. Mana Sambi ihandziwa haku, imahaba. Tsi question kana zipelwa zilwa djina, sha ihandziwa haku ni Wakomori. Wakomori. Na Muhammad Ali Swalihi, wenga ridjuwa ukana, Wakomoro wendji wo kwamwandza, haka handziwa baada yakana yezi. Sha pvasa Muhammad Ali Swalihi, nende nde shikwa député no tsidjeno sha vote wa Mahame. Parce que Muhammad Ali Swalihi haka handziwa kwa yakana mapesa yakana mayezi. Sha Muhammad Ali Swalihi yetsi sawa na Sambi, harumwa entsi la, harumwa handziwa, ni mahaba. Anditse na Muhammad Ali Swalihi, waye hafungwa, kweli ngundani hahe, sha ngi namba wakati ngoroho, mwesi kasina majeshi mbele yawo, abu ngene mrumshe hahe wondani, etwa mfungwa wa Sambi. Marahaba mendji mwananyasi. Kana, enge pvanu mfungwa wa Sambi, mfungwa wakafungwa Muhammad Ali Swalihi, kamono mwana djokazi kauha, besha mabitete. Bari wono, osiku Muhammad Ali Swalihi handani, yakanzendi yafungwa. Wa Mbeni wadjuha, wa Mahame wadjuha, wasiha wa mahakama, roni siku yakanza izo makubani kadjaheziwa. Marahaba mendji mwananyasi. Marahaba mendji mwananyasi waripara. Marahaba mendji ngarenga mwananyasi tso ikao nge hule, apvo nge ngarimnikao. Ngudjo risamihi mwananyasi ikao ndo rakasina wewe, hauka ngarenga mwananyasi tso yaka hule, hauka umuda ikao ndo akawanikiwa usau uzingara, ndja ukupia omrongoo ngamtsaho samaha, sha uliho wakati usongo, ngarinikao mwananyasi mndru adjina omrongoo, yapvo ngudjo risamihi, mwananyasi ikao ndo rahorenga mrongoo. Mwananyasi uripara randzi dahi ho La Réunion, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Naam, habari za masihu. Salamu alaikum. Naam, wa alaikum salam, asina sina ndo bikwezi. Oh. Eke, yes, Kongo. Ça va, alhamdulillah. Sura rana den, sadis na den. Ema widala. Naam, risuvulishi harumwa fikira yaho, djumwa madeka kwamba darlisha vani, la révolution ilangilang, usi amini amba izo ntrongo kwamba itsojwa ikiri en juin 2021, d'après vous, usona amba mkinisha kamba itournante ishuke Ndzuani 2021. Au usona amba nde udo kamba wantru wasila gwatu. En fait, wami ntsirongoa amba narike wantru wa kweli rifanye analyse za kweli. Mana nisikia ewananyangu wahiro vavo wasirongoa amba Wandzuani eka wasi wana ikomba de, ikomba iwalishoyo Wangazidja de waono ikomba. Na kuwambia amba Ndzuani waheya na ihele yawo, waono ikomba yawo, wa Mwali waheya nehele waono ikomba yawo, Wangazidja waheya nehele waono ikomba yawo. Vavo na watafadhwali leo wandru wasirijuge. Na wazie 2021, pari vo kato ewarijuge. De museye mtru, arwamba Wandzuani katsori yahise, au Wandzuani eka wasi wana komba, are mutru aringalie zikweli kweli ne zikweli, wantru wawana ikomba ini Wandzuani. Mana, wantru wafungwa wengi Wandzuani, wantru wabubulwa watolwa wingi malagoni Wandzuani, vavo leo musibuza mwahirire masabua, mba Wandzuani, kawasi wana ikomba na Ndzuani de iwaone ikomba. Situation ilo Ndzuani, si situation ilo Ngazidja. Situation ilo Ndzuani, si situation ilo Mwali. Vavo na tafadhali re, mufanye analyse. Risifanye analyse za nafsi, narifanye analyse za ukweli, rike wantru wa ukweli, risike wantru wanafiki. Basi, sinya mkumba 2021 ipara, bodo pano mtsono Wandzuani. Be 2021 yo, rahasi hukumu Wandzuani. Be 2021 yo, lazima ni kamba, vano, 2021 ipare. Wantru wasilaguwa kamba 2021, mana, jusqu'à maintenant, vasali ana 8 mois. amba ne ilazima nikamba 8 mois iyo, tsi nde zivote, be ilazima nikamba 8 mois, ikamba président wa Ndzuani akentsi. Be topara vasani, kavutsona mwa mouvement, na vale Wangazidja warongoa amba shintru kwamba mtru atsoshila meso asubuhi, isho mtru shizunguha nyangu de ukuvani. Be utsa urongoa amba Wandzuani worongoa amba shintru walao, mtru ima asubuhi nge alao endre bazari endre azunguha shintru ajalo mtsana. Yo tsi sasa wana Ndzuani, na Ngazidja de hali utsa oleze halo. Basi, nivusha vyema zangu. Naam. Pia. Suvulisha. Emezi 8 usirongoa amba yo, yaani usona muri 2021 madzengia. Mezi 8, nikashindi namo taripare mezi 8 lazima idemu. Yo nyengi. Mezi 8, ena wana komba, yo nyengi. Suku ndraru tu za wana komba, zo nyengi. Vavo mdjema zangu. Raha musirijuje. Raha musirijuje. Na muzie 2021 pare. Marahaba mendji mwananyasi, marahaba mendji mwananyasi, warira, risimnenga mnya Ndzuani kamba. Mtsorongwa Ndzuani ubwamrana na ikomba Ndzuani yangina. Naam. Ni wana hali yangina. Na Ngazidja hali yangina, na Mwali hali yangina. Marahaba mendji, marahaba mendji, Mndzuani ubwamrama na ubwamrama uzilia uju bemon hoho Moro, neka mtru adzonye lisutu, amba afikiri amba vale ule uzilia, mtru djwa uzivudza ye malome. Vavo mwananyasi risenenga mnya wangina Ndzuani vani pare rishe, zahe fikira nyangu da iho Mayotte. Mwananyasi para, salamu alaikum. Wa alaikum salam, yesiyo. Naam, salama, alhamdulillah, habari za masihu? Alhamdulillah, jonon. Ça va, sa disina den? Ali Maore. Mwananyasi Ali Maore, usifikiri jeje harumwa révolution Ylang Ylang en juin 2021. Yaho fikira ntrini? Yangu fikira tikia makalima mendji yalabushia vaho. Be, nitwafikira mba, ndo kamba, kawasi mtru aparo hara nema imwasuli yao. Be, nisifikiri mba, 99 tsika Ndzuani. Tsiwono situation ya maesha ya maraye ya walo Ndzuani waenshiwo. Amba ne, kavwasi Ndzuani aluna raha. Ni de walo kamba hana yezi. Naam. Ni de walo kamba kasimona yezi. Wanu pia kasimona raha. Mana kavwasi mtru akentsi alagwana nyahe. Kulana ya maesha ya maesha harumwa histoire ya Ndzuani. Kuzisubutu keti vahano wana guwa tengweni ya maesha yaliyo. Mana tini, watabu mba itso mfano mwanadamu. Donc, nisifikiri mba Ngazidja yo waburwa, hana ulaguzi, par rapport ya Ndzuani. Exemple, djera konga na kuona, Monsieur Abdallah Gwama, makalima ala gwamba ya président. Kavwasi mwana Mndzuani atsosubutu, ala gwema kalima la dzame de hazine siku ya kutolwa. Isukula atofungwa, atoulawa. Abdallah Gwama waye Ngazidja, wayo laguwa, wala, atofana ule hadi hadi. Ule ni situation ye sirikali, ye shuhani sha Ndzuani. Wato bisana makasu ule, wale jihadi. Amba ule ha Ngazidja, wato amini. Donc, unafusana ngweni mba. Na nkeraki. Rangalia uzuri. Mana, yaani, Ndzuani waile amarkewa, Ndzuani waile alo ansize. Naam. Atsaha ulawa, mana waile atsaha ushunju. Zile lazima. Wabo, na tafadhali, raimula kuwabiri ngala situation, ilo harne ambasiwa. Amba situation ilo Ndzuani, keti sawa ni situation ilo Mwali, ilo Ngazidja. Harna maesha wanadamu wa shumwene zi, hata matsuwa yayo. Marahaba. Na kuziyo, kuzero ngoye kumba, i 2021, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Tumeni amba ne, ili yo de turu ya Mndzuani. Hadi yo tsuko yontsi, nikasi ya vua, nikasi weda maingu, be ituru ya Ndzuani, isija Ndzuani, ya hikiri isija Ndzuani, ya ihara isija Ndzuani, mana ya Shindzuani. Marahaba mendji mwananyasi pvwaripara, qui vivra verra, vavo relewa amba wantru walio mwendze, walaguwao, wafahabilio, wahirao, warongowao, vanu wantsu ndo wafanya, wantsu ndo wanao embwana, be wa wanao, inkondro inu, ndo wantru kamba wasiwa na moni, na vale Wandzuani mrongoa amba mwana kambilwa za moni. Vavo hama de namna ikao mwazirongoa, risirenga umrongo rimbe mnya wangina hauka wakati wisa waswili. Marahaba mendji mwananyasi pvwahira, wariba zaho fikira. Ahsantum. Waangalizi watukufu wahe e Facebook FM, 06 15 94 41 37, Yo nde numéro yahe Facebook FM ikao ndo retowa. Ompango wahatru wisa urendeha mndru mndru hazi hauka shila ilera rasharanikiwa rihadisi ndasi nanyi maranya. Shisa shwaswili shaholiho ngarestehiyo wandru ikao ndo wariparao pvanu, watsoshinda riparisa, ngaridjo renga telefoni ndraru basi, telefoni ndraru, ili ribaye ompango wahatru hauka wakati ranikiwa ne shikao shahe e Facebook FM, shisa shiwaswili, sha ngarinikao apvo nge wananyasi ikao ndo watsoka ushindo riparisa, harimwa eze telefoni ikao ndo watsopara, ngaridjo renga telefoni ndraru, eka ziparahaniha, eka karidja ziparahaniha, yapvo bila shaka, ngaridjo ulaha ye maranya, ngaridjo fanya mbapvi rifanye mjimliso, djumwa izo ikao ndo zarihantsi pvanu. Wanu ngwambao ukana owandzuwani kwatsurongowa, wanu ngwambao ukana owandzuwani kwatsi usoni harimwa le suala linu. 0974 randzi nda iho Qatar, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasina sina ndopvi kwezi? Ngawida mwalimu Ferit randzi nda hunu Doha. Ngawe ho Doha, ngawona mrongoo djumwa mada ikao nde zarihantsi pvanu, révolution ylang-ylang en juin 2021. E makalima yo mayili ngahubaliyao? Marahaba mendji, za mwando ka révolution ylang-ylang yo batani. Ukana, izo ndrongoo zao ina wafikiri ngwazienesa ubeza. Na ngaresheleyao wandru waka urenge indépendance. Waka ufikiri, waka na mbwana ya ndani hata lupvandra waswili wadja ne indépendance yahatru. Apvo révolution ylang-ylang iyo, wawo ngarona wandru waitrendeya, wandru waruma juzi, wona Azali, waruma juzi, wona Sambi, waruma juzi, djana wona Ikililu. Wadjuha wata wapia wadja zawo iho, warantsiza Azali ye tere waeshe. Ukana wandru wontsi pia, watsibi mangama, watsibi mangama, juzi na djana. Za barindini, Ahmada Mahamudu yatsuta wa Komori. Ukana kadjatsimbi e Komori nayi. Kadjatsiba gama harimwa e Komori. Wenge wandru wontsi pia, wadjuha wata wadja iho, wakantsi wote wezibwi, halafu ena ndrongoo wafikiriyo, ngwadjo wenika, ulamba ngu ennemi wahao, pvao yenga ze disposition, enamna pvao yatsuko shinda yawane nao. Apvenge mungarona ukana wao, ani tatsu na marunda, ze Hasani Hamadi, ze Tusha Djohari, ze Ridja, wao pia watsimbi ngama, harumwa ze ntsi de, harumwa ye ntsi de mana wadjuha watawa. Apvenge wandru waruka waka kartsoni ka kutia. Sha, nari, elezandro suala hama ndilo, hukana Ridja kadjaparo ka mndru wa ezi, Tosha Djohari, haka député, na ngodjuwe hazi ya député, wewe limwamba mshahara, sha ika tsina ndrongoo zindru wadjina, Ali Mhadji, haka député, kadjaparo ka waziri, kadjaparo ka directeur, ngapvo baadhwi ya wandru wa siasa wendji ikao kwadjaparo ka harumwa ezi, na baadhwi ya wandru wa siasa ikao watawa, eka ramba Docteur Archimède, waka fundi mlikoli, kadjarumisha harumwa daula, apvo nge ngaridjo amba Hasani Hamadi haka harumwa ezi, ngaridjo amba vice-président Djafari haka harumwa ezi, e wala watsuka harumwa ezi, watsuparo kana dhwamana za sirikali, wao watsimbi ngama namnadje? Eka mndru wano mbwana, amundu kumba hanu ze mbwana ziliyo. Djao. Yo ngaone ruhusa wambe namna hiyo. Pvanu utsokana ngona mndru kaungwa wano mbwana wona ye, upvanu mbwana yabidi iwaniwa, wadjo wendeza mawalani hundru atshini. Eka mndru pvole bwe mndru ka face à face na mndru, wakati raduwa na zendzungu, wandru imakoti, imakoti raduvuriza zendzungu, kedjakiri kia warenge mfano, haukana Raisi Ahmed Abdallah Sambi haka pvondze, hamba ngwendo, hende hafungwa pvwatsina mahakama, hafungwa pvwatsina sharia. Eba kudjaona kana pvao kairi pvo wataho, d'après vous, ukandza wabakishe, wafungwa dja Sambi pvo yafungwa. E Sambi pvo yaka pvondze, yamba ukana ngondo awane, e faida hundra hindri? Nadjo hamba. Wao wandru kao, apvo kwadjatsi confier, ka wandru waka malideri, wamba wakana parti, wakana mabavu, wakana midji. Rangi apvo izo ndrabo hena hali, ukana wandru wontsi pia, wakana dhwamana juzi na djana. Walo na responsabilité harimwa emabavu, walo wandru harimwa emidji. Tsuka ina hali Azali, aradjushina wandru wontsi pia wafungwa. Ro wa Komori, ro wa Ngazidja, ro wa Mwali, ro wa Ndzuwani. Aro wanu hao pia wadjuwa nanga wafungwa. Au wolwa ya wadaze basi. Marahaba mendji mwananyasi, wakati usa upviri ngarenga mwananyasi mndru adjina tsoi, ili atamani. Sha, uli ante mwananyasi wadjiko dori para, hamba suala yapvo. Mwinyi Baraka wa Said Swalihi hakana bavu na mdji. Ahibu ka mahaba shaitani, wa Ntsudjini wadaza. Mohamed Ali Swalihi Mamadu, hakana bavu na mdji. Mohamed Ali Swalihi. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi waripara, ngarenga mwananyasi tsoi, au ka wakati wao usa upviri. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Emana wadjuwa watawa. Emana Ahmada Mahamudu yatsudjuwa yatawa, katsina hata kama dzima yalitimba. Naam. Sha wabakisha wafungwa, wabaki wafungwa pia, Docteur Archimède, kadjasimba gama, ndizo tsoshindo ureleza, Ali Mhadji, Toshita Doja, marahaba mendji mwananyasi, baishe, alo, mwananyasi, salamu alaikum. Salamu alaikum, Badruddin. Naam, alaikum salam, baraza masi, wasina ndo yukwezi. Damir Ben Ali, Nice Côte d'Azur. Naam, ngaruvulishao, Monsieur Damir Ben Ali, harumwa mada yaho, harumwa ze fikira zaho, révolution ilangilangi en juin 2021. Kapvatsi ilangilangi, kapvatsi 2021. Donc, apvo ene mndru ngena mafikira yaye, endelea, endelea. Namna uzijuao, Monsieur Badruddin. Endelea, endelea. Kati wadjini nawe uka Ortega Live, udja pvanu, toujours mipango nda yinu, yesu swanisiwa dzima. Naam. Sha ina mna lazimu uanalyse ye politiki yatru, swa kuboreke, pvanu ngasi pvanu ngarihadisi urudutulana. Sha kapvatsi wa mlongozi wakati nga udzima, tushe u Azali hata dakika zinu. Naam. Hata firi hindri izo ya nyongwao yafanya ungufanya. Kapvatsi hata mba mzaha tsuka yontsi, Azali ngudjo izo arendao, she ma politiciens wa Komori, kwatsina hata mba uzoevu, he namna Azali alina expérience ya hentsi ya ijereu. Wala watsiparo shiya tso amweshelo kwa suala ya. Ngwandzo wambe ukana, ngwandzo wambe ukana, Azali ngudjo izo arendao, no ndo warendao. Ila tsi nda mila tsi bêtise, parce que sika tudjuwa zira ndzao. Naam. Ngono? Emana baka tudjuwa zira ndzao hindri. Amadi namna wadjeleza apvo ka Said Larifurija, kana paro kana signature mbapvi hanu. Na pvo mgala ulo pvanu ntsi pia we Said Larifurija dati yao. Ntsi di waze uka Said Larifurija ka avocat wahe daula yinu. Ngono haka Mwali harenge radio amba wandru wafanyishe tona shina ze coup d'État, yahe ya mbiyo, ngarenda oneze bwana izo, Said Larifurija we idafunga Sambi, ngarizidjuwao zinu ngozo ntsi pia, apvaha Azali hamrumia, hadabania, hadja ngungu, hadayo wa Komori. Kana rambila na uze kweli. Naam, naam. Ola katsusiwa, Said Larifurija, katsusiwa, djumwa izo yadjuwa uka Azali hamrumia. Naam. Mimi je suis d'accord, 2021, na izo, kapvatsi mwenda mwadjuandze ntsi yahende nayi, katsudjuwa namna ntsi iliyo. Ilo na usongevu wa maesha, ilo na usongevu wa wanadamu. Eka mndru hapa siasi, Komori, Mungu oneze sura za wa Komori, Mungu tambiho. Mndru handza rikane ntsi ndjema. Emana rakatsi unu ndapvo ntsi kitso ndjema. Naam. Sha ho kweli izo ye ma politiciens wa Komori wafanyao, wao hule niho Azali yaliyo. Kwatsudjuwa zo arendao, Azali nge hule nao. Kawashinda wamrende hata mba ndrongo ze tsoka undzima. Inu langilangi, inu ivumba wenu, bo, Monsieur Badruddin. La djimbo, la djimbo, wakandza warinike beza, madi namna Azali yakwenda apanga na madjimbo akorinika. Leo hamba uka, Azali leo hamba ukaya, pvaro aparisa nga djuwa kwezito. Ai, na mzime yapvo, na mzime yapvo, mzime yapvo, na mzime yapvo. Yala na madjimbo atsongo prépare yarinike rubeheza, djina mna ma politiciens wa Komori usikitifu, watsudjuwa zo warendao, watsudjuwa zo wafanyao, watsongo tunga madjimbo rinika, sha le siku ila, Tosha Djohar yadja zingana ze micro amba kaya, ngasina ndopvi ya dala doa, ngatsukabili wa Komori, ngatsukabili. Ndizila ndo kwa, zila ze mumbi ya djuezi ambao yambia wa Komori. Kanda tsirenge micro, hata baniha, hata usa, eze voti zipviri, kwatsushinda wamzia Azali, kwatsushinda fanya hata mamlongozi, leo wandru wamba kaya Azali, Azali, Azali ngudjo izo arendao. Tosha Djohar leo, Tosha Djohar leo harumwa révolution langilangi, ahabili ndro, hamba ukana, lipata, lipatana. E safari inu, nkadahada, mdjo na nkadahada. Kutsu amini makalima Tosha Djohar, ya ukana, yadjitamke. Yala madja, yala madja yontsi pia mwambe zo kweli. Parce que pvanu ni mndru fana, parce que pvanu Badruddin rambila ne zo kweli. Naam. Pvanu henu tukoto Azali pvanu inu coup d'État sa tsi sharia. Hata siriri, Said Larifurija udja rambie leo inu kaya, inu langilangi inu, révolution langilangi, hata siriri napvo, yeye hafanya sharia, yeye ndaka porte-parole, havalide sharia, kazipviri ndo napvo hadjuwa kaya na labuka na kamu kwadja voti. Mimi Badruddin namwambe zo kweli, ula wingu ushini pvanisha, tsisubuti ndrenge passeport yangu, nirenge photo nunike yapvo, ye visa yahangu ya 2018 sa Komori tsipashiya, le 24, 2025. Mimi tsende tsivoti, ye sharia shinu, wanadamu wavoti kwana timizi même pas 0,2%. Subhanallah. 0,2%, bo Badruddin. Kamida min, ngamina numéro hangu, ndo irenga nunike, ya kiri be nunike, visa yangu ngudjo na kazinu kodi, naam, damiri ya mbao. Tsika Komori 2018. Naam. Tsende tsivoti. Reka tsivoti non, reka tsivoti oui, yo choix yahangu. Sha honde uvoti. Wanadamu wavoti kwana timizi 0,2%. Said Larifurija valide. Longo de djara meka nguda nguso Azali, harumwa ilangilangi djena wa valide sharia. Azali ngena droit enda jusqu'à 2024. Marahaba mendji. Lazima djara mbe ndrongo ndzima. Na rafanye coup d'État rimdanguse parce que Azali afanya mfu warenge. Marahaba mendji mwananyasi. Marahaba mendji mwananyasi, waripara, wanise fikira ngarenga mwananyasi tsoi, ili ribaye ompango. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Mwananyasi ikao ndo aripara pvanu, emawasiliano ya unguha, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, hama namna ikao ngamwishao mwananyasi ikao Damiri yakaurongoa pvanu, hamba uhahe dju, lipata lipatana, haukana, ngapvo wandru watsongo pvia zadji, ngapvo wandru watsongo pvia za mlendje, na hunu ngwadjulwao, na hunu ngwaaminio kana zinu ndrabo sha ngwahadayao owakomori. Baishe ngapvo waaminio. Ngapvo waaminio bila shaka mirongozi yahao, ngapvo waaminio emalideri wahao, ngapvo waahidio yaukana embwana inu, ngedjo waswili mbapvi hanu, yapvo sha hao dju. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô. Wa alaikum salam. Ngodjo ziya internet udunge telefoni, hauka apvo ngodjo shilio nkado mbili kwezi. Allô. Assalamu alaikum, wasina sana ndopvi kwezi. Mi mwana mimi mwadjama halo liporo Momo, mi ushini Marseille. Na mwananyasi Momo randzi daho Marseille, ngaono mrongoo. Lipata lipatana, 2021 Ndzuwani, révolution ilangilangi. Amshiziwani émission yaho inu. Naam. Halisi. Naam. Ama ya, pvanu karitso wakati wodo hadalwa. Sha, en tout cas mwanama. Alaikum salam. En tout cas mwanama, yankili yaho. Ukabona pvatsu ngo na henimba irumbe, ngetsi ngo buwa radio, yandze djirende journaliste. Naam. Apvo maarifa yaho yayo mema. Ya ushinda. Yani, me mission. Utsidjo ishile internet, yauka ngodjo shile nkado mbili. Mbili naze kweli, mndru atsonge mba telefoni yahe, abuwa, le wambe ula Facebook, le ola mbe ula djau, le ola mbe djau. Naam, utsishile internet, yauka ngodjo shile nkado mbili, pvungu ziya internet, udunge telefoni. Msomera kweli. Naam, mana apvo ngodjo shile nkado mbili, pvatsu karitsu ishiya. Naam, endelea. Halafu mimi nakandza nambe mwanama émission inu. Naam. Risiparasi wanantsi. Na inke yaho waridhulumu razirangamiliya hunu, rasirasoma ze hazi za mihono, ranyi mwasoma ze hazi. Mwadjo shinda mriti yankili. Mwana nasho hatru, no wana hatru. Ya na warente, ododja hunu weriri hazi drapeau. Ba, ila rifu denda ya voti zi asizi. Zi denda ya voti zi asizi, ya pangi ya Azali zi asizi. Bana ti wa Komori, ni mndru kusosi ha Komori, ende ne zidjiriyo, ne zifanyishihao. Mi tsi zo la 75 na pvaha ndja parona mwenje. Sambi haka pvana dodo inambi uka tsi mbela ni mpesa, na sirika hidzana. Tsi mbela ni mpesa, na yenda ni hati za mafoto parambwani. Izo piya riono. Naam. Pvanu pvaha shili na shili. Weye tsi mwi, wala ye tsi mwema. Sha omwe tsi tsunga mba mwenje. Sha ronga rombo pvadje mwema. Lelo, nende Komori nafanye hazi. Hau lelo, nikentsi ni revensi ya hangu. Wali mi ndja ba Azali yo mwema. No, no, no. Sha raka ridja hundra mwema. She mwema raka naye hafu, marehemu Djohari. Pvala releke Zanzia. She yo tsi de Mkomori ya revele ukana. Aridjoka dore mndru bahari kinanzi. Sha hazifanya. Nika djazifanya ridjoka pvaka sihule. Mi tsi zalo mwadja tsikafanya 1 heure de temps ou 2 heures de temps sa Moroni. Enge tsi Djohari. Ndedjo dofanya 40 minutes ino pvira. Eni hadja. Fanya 40 minutes Moroni na Mahame. Eni hadja mtsu amba ukana Tanzia, Azali. Hadja kwa budget, yafanye pare idja Mahame, haifanya hata idja Mbeni. Haizia yapvo. Azali hamba Tanzia, eni hadja mtsu amba Tanzia, Azali ha Tanzia, Mwinyi, Mamadu ha Tanzia, Sambi ha Tanzia, Djohar, epvanu, emarais wa Komori, emaesha ya Mkomori ndzia. Raha, karidjaona mwema. Ye fikira yaho ndinu wewe? Ridjwandza ridjuwe fikira yaho. Ridjwandza urambiye fikira yaho, harumwa izo ikao ndo zambishiha. Ngo amini ze mada za, e masuala yamba yanu ya ukana révolution langilangi, o wandru wandzo wa ilance, ngwao pvondze. Ngo amini, eba en juin 2021, ngo amini au kutsu amini? Révolution de jeunes de 75, oui. Shika de ila yaka mu assemblée, ya votize sharia za Komori, watsuparo wananizo mahakama. Hau watsuparo wananizo harumwa wanantsi radjuara manifeste. Kale tosha Djohar mwambu, Djohar, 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 Djohar. Yo tosha Djohar uko assemblée, kuvoti sharia. Shingari ilo, we kurambia si wana si ndo sidero huruma. Haulawa le dzitso, ngaresheleyao kana haka manifestation hende Cour suprême, wakati yakaya, hende haulawa waonesa watulwa gazi. Yeri dja hende mfanyile Azali kana alifanyisha sharia shahe Aziz. Vani yo udjo ukiri ngasi Farantsa hunu, mwananyasi nareleza nendro, ridweleza, mana huzamba ndro ya ukana ngasi pvondze, ngasi Farantsa, siwona madéputé, ngarona madéputé waka harumwa LR, wala wavotiwa he LR, hasibabu Macron, no wendo Assemblée, baadhwi yahao wende wakauha, hauka kwatsuwala wana fikira dawo na Macron, hawi zila wakaufikiri, wakati wakauvotiwa, wendo wahundru zile tsi ndizo zilio, yo udjo ukiri wakana Maître Larif, hakaufikiri. Leo inu daula ya haki, leo inu langi langi, leo inu ja. Na pvake jeune wa kweli, mwaminifu, yadjuhe yarele dazi za Komori ngaridjo humdunga. Sha sisi wa anzu na emi valondo na wadjukaya ka nahenda. Marahaba mendji mwananyasi bwapara waonesa ze fikira zaho wakati usauviri, apvo nge ngarengao mwananyasi mdzima tsoyi ili ridaye ompango, ngarimwambia na kana inde telefoni ya mwiso, yapvo ngamdjo risamiha uka nyi mparao nganyi wendji, sha karina ushindo hundre bahati, wako mpango wakati ranikiwa usa wasuli. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. E mwananyasi ye mawasiliano yakupe, besi nga harumwa tabu za réseau. Yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ndo utsaha samaha nyi wandru ikao kamtsurantsi uripara, mtsoshindo riparisa, uka ze telefoni zika ha windji, nana wakati ranikiwa uka mshashi, rika rimwambiani uka mada mbili pvanu ndo uka rihadisi mbapvi, usiku wa leo inu mmono ya ukana wandru waidiyo ze fikira zilo kinyume na Beit Salam, wahabiliwa usiku wa leo inu ya révolution ilangilangi, hafa nda ndzima ndo ukana, ngidi ngohi wende wahunuwe hulawana nao, yezi ye gozi sha nvu iliyo masiwani, wamba ndawo sha tsi ndasi, nana wadjau, wahabili wadjau tsena ya ukana ngebidiyo 2021, yezi iredjei Ndzuwani, ye tournante iredjei Ndzuwani. Na hunu, e makati rizamba yanu ribakishiwa na mezi 8, hata mpaka ndapvasa inu, karitsuishiya mba ndrongo, inde mana ikao, ngaridjuzisao suala hama ndalinu. Mwananyasi ngobaye ompango, mwananyasi, salamu alaikum. Alaikum salam. Ohundre bahati ngobaye ompango, ngasina sina ndo bikwezi. Mimi mwananyaho Nico Lyon. Na mwananyasi Nico, randzi dayi ho Lyon, hundre bahati ngobaye ompango, révolution ilangilangi, en juin 2021. Ngo aidi fikira hama ndizo au? Mimi, amo mpango uwo, ngamono kanga wandru kangwa una heni, na udaili ya Azali sha kwatsu dungu ompango namna waladhimu. Naam. Mana 2021 ahaki iladhimu e tournante ya Ndzuwani ikaye. Eza pvili, e pare ya Ndzuwa ya da Mitsamihuli, tsoba kaza la ta pare, ba ila pare ya Narendeleye, mwananyasi, narendeleye harumwa zinu e madari hantsi pvanu. Mana eka ridjwandza rambe ula hatiya kadjatiya, ula hambe zahe, haonesa ukana katsu amini. Wewe ngo aidi ya ukana révolution ilangilangi, ça peut le faire. Wewe ngo amini ya ukana, en juin 2021, izo ndrongo mkinishiha. Mi ngami harumwa ye révolution ilangilangi, ne pare ya bwa Azali hazitiya. Ndrongo izo mbili. E révolution ilangilangi ngoi aidi ya ukana izo ndrongo mkinishiha. Opération ilangilangi, reka pvwa wala djuwa, reka pvwa wala mvua, il faut tournante ile Ndzuwani. Naam. Namnadje, na pvanu ngwao pvondze, owanao e révolution ngwao pvondze, hondani kapvatsi mndru subuti uhezadji. Mwandzani wangu. Utsidwe ishiliya internet, zima internet, ushiliye telefoni, babu ngodjishilo nkado mbili. Mimi izo nambao, tsikandza nambe ukaya e tournante, quel que soit, na pvawale djuwa, na pvawale mvua, ngedjo enda Ndzuwani. Naam. Eza pvili, mndru uzo ka hule, hawana na mbwana, ilo hule, mana waka ukomboe Mali, wo wendji waka Mfarantsa. Apvo nge kama ngudjambe ndrongo ya ungatsambe ndrongo zaonesa heni kana mwende, enyi mana mswende ende, no silo wano simba ngete sa wangu ndo wapviri wende. Wadjo ka hunu, waneze mbwana, wasina kawende, iyo simende iwali. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi, wahundre bahati wakabaya ompango, apvo nge wangalizi watukufu wa Facebook FM. Risa rwaswili harumwa e hatima yaho mpango wahatru, ngaridjo tsaha samaha nyi wandru ikao kamtsurantsi uripara mwatsushindo riparisa, hauka wandru waka wendji ni wakati uka mshashi. Apvo nge ngaridjo redjeleana harumwa wakati mradjina tsena, ili ridje rihadisi mpango wa mada unu haukana onde makati ikao kedja lazimu rirentsi mirongozi inu, rirentsi mpango wa mada unu, haukana ndo wakati wahe ele gaya lahe lavani ikao ngelihezao, yapvo haina mndru yandzo yavune 2021, ngelazimu wo ikaye kahandiso vuaza randzi le makati yanu, haina mndru ulona anzima na hamu, hauna fikira za 2021, ngelazimu wo ikaye sa handiso vuaza e makati yanu, haukana ndapvala pvaho Wandzuwani, baishi wamba ukana mpole mpole na sera henda, sha harumwa wakati ikao ndo rasara wasuli pvanu, ikao lazimu ike haina mndru ikao ngena fikira za 2021, ike pvanu aisango mtsandzani. Na hunu ngarishao baadhwi ya wandru ngwahabiliyo ya ukana ndizo, na pvwake mvua, na pvwake djuwa, sha 2021, eyezi ngedjoka Ndzuwani. Na hunu ye daula, wahisa wasise magunguno pvondze, wavundzu ye mindru, wanyamiza, wavaliya ha ngondzi mbili, hausisa, haukamba ukana, haina mndru djoka handza afanye batani. Risha ndo raisi wahe daula hakauzamba Ndzuwani, hamba ukana haina mndru andzo voti 2021, bese nende Marekani na Farantsa be hindru pvadjoka ukavoti 2021, sheka Komori, na diwaze, na haina udjofanya ibwata, yapvo ngudjoka udjusizwa ila amba ukana ngutiyo l'ordre public, ngu déranger, hau ngumenye. Mwandzo ya inciter amani yahe yontsi, yapvo sirikali wamba ukana ngwadjo nyamize magunguno pvontsi, na ngwadjo hondreha pvontsi, wetsatsaya. Yapvo hata mpaka ndapvo namkubali yeze ntrosa zahe eshikao shahe Facebook FM shatrendelwa ni Abdallah Abdou Hassan ulona makazi, hau ulona nkonje lahazi, nane mwanama Ubedilahi wa Mshangama ikao ngamdjuwao eza mhundra, e mwanama Ali Abdu Mkubwa, ngarenga ushabaha shinu, e mwanama Faisal Mohamed Mzee ikao hakubali yangariye shikao sha Facebook FM, harumwa ze ndzia za kitekniki, ne ze ndzia za usanaisha, ngasi pvanu ndasi naye, yapvo ngarimshukuriyao ni mi Badruddin Ahmed Bwana, ngarimnikao ni miadi, nde mfumdraru kamili, harumwa ledjeleyo lahe taarifa habari yahe Facebook FM, eze djamaa pia, salam, ahsantum.